Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün fevralniñ doquzı, cumaertesi künü. Bu afta olıp keçken vaqialar aqqında sizlerge tarif etmege azırmız. Bu afta Ukraina Yuqarı Radası Ukraina Esas qanunına deñişmelerniñ kirsetilüvi aqqında qanun qabul etti. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko tarafından teklif etilgen qanun leyhasına 334 mebüs qol tuttı. Esas qanunğa beş deñişme kirsetildi, eñ esası, bu, Ukraina NATO ve Avropa Birliginiñ tam azası olması içün devletniñ strategik siyaseti mevzusında deñişmeler. Bunıñ ile Ukrainada arbiy bazalarnıñ çetel devletleri tarafından kiralıqqa alınması imkânı aqqında madde çıqarıldı ve NATO ve Avropa Birliginiñ tam azası olması içün devletniñ strategik siyaseti içün prezident kefil olğanı qoşuldı. NATO i YES. NATO ve Avropa Birligi. NATO, bu telükesizlik, bunı bilmege pek müim. Yalıñız arbiy telükesizlik degil, bu da vatandaşlarnıñ telükesizligi, aq ve serbestlik qoruvı. Bu, bugün de bizni birleştirgen bir şeydir. Eminim, Avropa Birligi ve NATOda azalıq vazifeleri ömürge keçirip olğan vazifelerdir. İç bir kimse inanmağan maqsatlarğa irişkenimiz kibi, aynı öyle de Ukrainanıñ Avropa Birligi ve NATOda azalığını biz öz yolumıznen adımlaymız. Ukrainada valüta bazarınıñ yañı çalışuv usulları endiden başlap, krımşıcılıqnen oğraşqanlar ne vaqıt dollar ya da yevro satın almağa kerek olğanına Milliy banknıñ ruhsetini beklemezden mustaqil tarzda qarar etecekler. Yıfaq valüta yollamalar aqqında da esabat bermek kerek olmaycaq, bunıñ ile halqara muqavelelerge köre 180 kün içinde para ödemek aqqında mecburiyetler de lâğu etildi. Bundan ğayrı, yatırım yapmaq, valüta yollamaq ve çetel banklarda esap açmaq içün Artıq ayrı litsenziyalar almaq kerek degil. Bu deñişmelerni tek italâtçı ve ihracçılar degil, Ukraina vatandaşları da duyacaq. Misal olaraq, valütanı bankomat ve internet-banking vastasınen deñiştirmek mümkün. Якщо раніше можна було купувати тільки прийшовши у касу. Eger evel valütanı tek kassalarda deñiştirmek mümkün edi, şimdi ise bu amellerni evden çıqmayıp bank qullanımları vastasınen yapmaq mümkün olacaq. Bank sizni tanıy, siz onıñ müşterisi olaraq qayd etildiñiz, demek valütanı satmaq ve almaq içün aqqıñız bar. Bu, künde bir adam içün bir bankqa 150 biñ grivna deñiştirmek mümkün. Amerika Birleşken Devletleri Senatı Suriye, Rusiye ve İranğa qarşı sanktsiyalar qoyuluvını közde tutqan qanun leyhasını maqul kördi. Söz Yaqın Şarqta Amerika telükesizliginiñ qaviyleştirilüvi adlı qanun leyhası aqqındadır. Qanun leyhasına 77 senator qol tuttı, 23 qarşı çıqtı. Vesiqağa köre, sanktsiyalar Suriyeniñ ittifaqdaşlarına qarşı prezident Başar Asadqa arbiy yardım kösterilüvi ve onıñ ükümeti ile aviatsiya yedek parçalar teslimatı ve neft mahsulatları satuv saasında işbirlik içün qoyulacaq. Endi qanun leyhası Kongress temsilcileri palatası qabul etmek kerek. İşğal mahkemesi Veciye Kaşka davasınıñ eki mabüsine hastahaneni ziyaret etmege izin berdi. Söz qırımtatar milliy areketi faalleri Bekir Degermenci ve Asan Çapuh aqqındadır. Ekisi de ev tevqifindeler. Qarar Kreml nezareti astındaki Aqmescitniñ Kyiv rayon mahkemesi aldı. Nevbetteki mahkeme oturışında Veciye Kaşka davası mabüslerniñ imayesi ev tevqifinde bulunğan Ruslan Trubaçnıñ da hastahanege barıp baqınmağa aqqı aqqında muracaat bermege niyet ete. Совещательную комнату и после совещательной комнаты. Mahkeme mesleatlaşuv odasından soñ bizim muracaatlarımıznı qanaatlendirdi. Endiden olar FSİN organlarından razılıq almadan ekimlerni ziyaret ete ve çeşit taliller bere bilirler. Episi bir yıldan ziyade taqiqat tevqifhanesinde tutuldılar. Er biriniñ sağlıq alı fenalaştı. Asan Çapuh insult keçirdi. Ukraina Baş prokuraturası Viktor Medvedçukqa qarşı devlet hainligi ve separatizm aqqında dava açtı. Bu aqta Baş prokuraturanıñ matbuat kâtibi Larisa Sarga haber etti. Dava açılmasına sebep, Rusiye tarafdarı olğan areketniñ yolbaşçısı Viktor Medvedçuknıñ öz ükümeti ve parlamenti ile olacaq Donbass muhtar bölgesini meydanğa ketirmege çağıruvları oldı. Baş prokuraturanıñ fikrine köre, böyle çağıruvlar Rusiyege Ukrainada öz faaliyetini alıp barmağa yardım ete ve Anayasağa zıt kele. Ankara şeerinde Qırımnıñ işğali adlı konferentsiya keçirildi. Qırımtatar baş derneginiñ sabıq reisi Tuncer Kalkay Türkiye sakinlerine işğal altındaki Qırım aqqında tarif etti. Bütün subet ayrı mevzularğa bölündi, Qırım Halq Cumhuriyeti 1944 senesi faciası, qırımtatarlar altmışıncı senelerde, avdet, 2014 senesiniñ vaqaları ve diger mevzular. Umumen yetmişke yaqın adam keldi. Tedbirniñ maqsadı, Türkiyedeki cemaatqa Qırım meselesini añlatmaq ve Qırım aqqında doğru tüşüncelerini yaratmaqtır. Ebet, mına insanlar olsa qırımtatarlarnıñ bu başlarına kelgen facialı künlerge tabiy ki onlar pek meraq kestiler. Onlarnen alâqalı sorular oldı. Onıñ yanında Türkiye men Rusiyeniñ olğan ticariy munasebetleri, ekonomik munasebetleri nasıl dep öyle sorular sordılar. Biz de onlarğa tabiy ki bu meselede qırımtatarlarına yapılğan bütün bu zorluqlarnı, qıyınlıqlarnı añlatıp ve bu Rusiyağa qarşı daa temkinli olmasın kerekkenini ayttıq. Türkiye bursları programması Türkiye Ukraina vatandaşlarına yañı tasil imkânlarını aça. Türkiye bursları tasil programmasına fevralniñ yigirmisine qayd etilmege mümkün ve öz tasil yolunı er bir Ukraina vatandaşı Türkiyede devam ete bilecek Avropa seviyesinde, amma da uyğun olğan imkânlarnen Türkiye bursları Ukrainadan ve ayrıca Qırımdan talebelerni qabul ete bilecekler. Aliy tasil şaraitleri aqqında nevbetteki levhamızda. Feride Tavriya Milliy universitetinde türk tili ve edebiyat bölügini bitirgen soñ, tasilni farqlı bir ülkede devam etmege qarar berdi. 400 biñ abituriyentlerden seçilgen 2000 muvafaqiyetli studentlerniñ sırasına kirip, oña türk halq edebiyatında akademik karyeranı başlamağa ve bu saada tedqiqat proyektini azırlamağa qısmet oldı. Yani qırımtatar yırlarında köçler, yani bilesiz, Qırımdan işte Türkiyege köç etken qırımtatarlarnen bağlı ve sürgünge ketken halqımıznen bağlı bir diplom işi yazdım. Mında 200 yıl evel köç etken qırımtatarlarnen laf etmege, olarnıñ olarnıñ fikirlerini almağa fırsatım oldı. 150 farqlı memleketten kelgen talebelerge qapularını açqan Türkiye öz tasil standartlarınen Avropadan artta qalmadı ve müim olğan yüksek keyfiyetli oquv şaraitlerine irişmege yolları körüngeni kibi qıyın degil. Avropa seviyesinde, amma daa ucuz, daa masrafsız ve daa bizim içün, türkiy halqlar içün daa böyle faydalı vaqıt keçiresiñiz mında. Şimdi Feride Ankaradaki Ukrain Büyükelçiliginde çalışa. Onıñ esas vazifelerinden biri Türkiyede ukrain ve qırımtatar medeniyetini tanıttırmaq ve diasporanıñ bağını quvetleştirmektir. Tasil devamında qazanılğan bilgi, tecribe ve farqlı insanlarnen qurulğan bağlantılar Ferideniñ zenaat ayatındaki mesüliyetlerini qolaylaştıra. Onıñ içün o yañı metod ve usul peşinde olğan ambitsioz gençlerimizge farqlı memleketlerde inkişaf etmege tevsiye ete. Aynı insanlarnen insanlarnen körüşmek bu, ne yazıq ki, zemaneviy dünyada, şimdiki zamanda yeterli degil. Farqlı memleketlerge açılmaq kerek, farqlı farqlı programmalarğa, farqlı farqlı kulturalarğa açılmaq kerek. Umumen Türkiyede 600ge yaqın Ukraina vatandaşı farqlı alanlarda tasil ala. Bunıñ beşten biri 2012 senesinden berli etrafında yüzlerce ögrenci toplanğan Türkiye bursları adlı stipendiya programmasında qol tutuvnen tasil almaqta. Türkiye burslarının tabii en büyük özelliği öğrencinin üniversite harcını, yurt masraflarını, sağlık sigortasını, her türlü masrafını karşılaması ve buna ek olarak da öğrencilerimizin, burslu öğrencilerimizin Ellerine aylıkta bir harç vermesi. Bunun dışında tabii ki bizim burslarımızı kazanan öğrencilerimiz üniversiteye de yerleştirilmiş oluyor. Biz üniversite yerleştirmesi de yapıyoruz. Dolayısıyla Türkiye bursları her türlü imkanı sunan, içerisinde maddi olarak öğrencinin eğitim dışında hiçbir şey düşünmeyeceği, sadece eğitimi düşeceği maddi imkanlar sunan bir, bir, bir burs programı. Ukraina-Türkiye munasebetlerinen meraqlanğan ve bu saada Hacı Bayram universitetinde doktoranturanı yasağan Riana şimdi başlanğıç basamağında. Öz ilmiy reberinen proyektini planlaştırğan soñ vaqtınıñ büyük qısmını tedqiqatnen oğraşıp, kitaplar başında keçire. Onıñ aytqanlarına köre, bir talebeniñ bütün ihtiyacları universitetlerniñ yurtunda qolaylıqnen qarşılana. Aslında Hacı Bayram Üniversitesi baya büyük bir üniversite, amma bu üniversiteniñ bir qısmını köre bilirsiñiz. Benim arkamda İqtisadiy ve idariy bilimlerin fakültesiniñ binasıdır. Benim derslerim burada keçti. Onıñ yanında da kültür merkezi ve orada genelde öğrenciler farklı faaliyetleri gerçekleştiriyor. Ayrıca bir konuşmacılar gelince onları burada misafir ediyorlar. Çoq eğlenceli zaman keçiriyoruz, çünki sadece derslerle uğraşmıyoruz, aynı zamanda farklı faaliyetler de. Başlanğıç proyektini muvafaqiyetli bir şekilde yekünlegen soñ, Riadna halqara teşkilâtlarında çalışıp, Ukraina ve Qırımnen bağlı mevzularnı halqara platformasında temsil etmege maqsadında. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!